bienvenidos al canal de ACO Creaciones. Mi nombre es Katherine y hoy te voy a enseñar a realizar esta hermosa flor que tengo en mi zarcilla. Es muy rápida y muy sencilla de hacer, así que no perdamos más tiempo y vamos a ello. Lo primero que vamos a necesitar es nuestro hilo crochet y nuestra aguja número 2 o 1.5 milímetros, y comenzamos haciendo un círculo mágico de ser necesario. Nos acomodamos para tener un mejor manejo del punto, y aquí vamos a empezar a hacer 14 puntos bajos. Puedes alar un poco tu hilo para tener más espacio para terminar de hacer tus puntos bajos. Cuando los hayas terminado de hacer, vas a agarrar el hilo suelto y vas a alar hasta obtener un círculo. Puedes arreglarlo un poco y te va a quedar algo así. Vas a sujetar ese hilo suelto para no confundirte, y aquí vamos a hacer un punto raso para cerrar el círculo. En este momento hacemos 3 cadenetas. En el siguiente punto vamos a hacer como si fuéramos a realizar un punto alto, solo que nos vamos a comer los 2 primeros, y ahora no lo vamos a hacer, sino que agarramos en el mismo punto donde hicimos el punto alto, vamos a hacer lo mismo. Nos comemos 2 puntos y nos van a quedar 3 en espera, los cuales nos vamos a comer. Luego hacemos 3 cadenetas y en el siguiente punto lo vamos a cerrar con un punto raso, de esta manera, y así va a quedar nuestro primer pétalo, y lo vamos a repetir. Comenzamos con 3 cadenetas, 1, 2, 3, luego agarramos hilo, lo introducimos en el siguiente punto, agarramos hilo, sacamos la aguja, agarramos hilo, comemos 2, agarramos hilo, lo metemos en el mismo punto, agarramos hilo, comemos 2, nos van a quedar 3 en espera. Agarramos hilo y nos comemos los 3. Luego hacemos 3 cadenetas y en el siguiente punto lo cerramos con un punto raso. Y de esta manera conseguimos nuestro segundo pétalo. Este procedimiento lo vamos a repetir en los siguientes puntos. Cuando hayas terminado tu séptimo pétalo, lo vamos a cerrar con una cadeneta y cortamos. Alamos el hilo y lo apretamos. Luego agarramos el otro hilo del círculo mágico y lo vamos a apretar hasta cerrarlo muy bien. Y luego
vamos a hacer un nudo con los 2 hilos de esta manera. Y luego cortamos esos hilitos y hacemos el mismo procedimiento para tener las 2 flores para los zarcillos, y así van a quedar. Y estos van a ser los zarcillos que voy a utilizar. Ustedes pueden utilizar las que quieran, las que tengan en su casa, pero que no tengan la forma de aro o que cuelguen, ya que no hace lucir la flor. Aquí ya tenemos el primer zarcillo. Como ven, es muy fácil de hacer y no toma mucho tiempo. Son un excelente regalo, además que se ven súper hermosas. En pantalla tienes mis redes sociales para que cuando las hagas las puedas compartir conmigo y yo pueda ver tu hermoso trabajo. Si te gustaron estos zarcillos tanto como a mí, recuerda darle dedito arriba, suscribirte. También puedes comentarme aquí abajito qué otras cosas quieres aprender. Podemos aprender a hacer traje de baños, a hacer otros accesorios, cuellos, bufandas, gorros, manualidades. Ustedes díganme qué quieren aprender y nos veremos en un próximo video. Bye.